La mort dit à l'homme. Voici que vous avez souffert, pauvre homme. Ainsi connu l'amour, le désir, le dégoût, l'âpreté du vouloir et la torpeur des sommes, l'orgueil d'être vivant et de pleurer debout. Que voulez-vous savoir qui soit plus délectable que la douceur des jours que vous avez tenus? Quittez le temps, quittez la maison et la table, vous serez sans regret ni peur d'être venu. J'emplirai votre cœur, vos mains et votre bouche, d'un repos si profond, si chaud et si pesant, que le soleil, la pluie et l'orage farouche ne réveilleront pas votre âme et votre sang. Pauvre âme, comme au jour où vous n'étiez pas née, vous serez pleine d'ombre et de plaisants oublis. D'autres iront alors par les rues du journée, pleurant au creux des mains, des tombes et des lits. D'autres iront en proie au douloureux vertige, des profonds amours et du destin amer, et vous serez alors la sève dans les tiges, la rose du rosier et le sel de la mer. D'autres iront blessés de désirs et de rêves, et leurs gestes feront de la douleur dans l'air. Mais vous ne saurez pas que le matin se lève, qu'il faut revivre encore, qu'il fait jour, qu'il fait clair. Ils iront retenant leur âme qui chancelle, et trébuchant ici qu'un homme pris de vin, et vous serez alors dans ma nuit éternelle, dans ma calme maison, dans mon jardin divin.